Loke pueblo lo por expect riba e 2 dia ey, cu nos tambe tin 10 diferente wega, incluyendo nos dunk tank. Nos tambe tin artesania, nos tambe tin bendemento di cuminda, cuminda surinameño, Pizza Pizza, cu tambe bin cu su pizza di maishi rabo. Nos tambe tin señor famia Davaru y Kelkboom cu un cuminda vegetariano. Sin lubida Keepers 297 cu un pop-up. Nos tambe tin tambe diferente farmers market, Mondivierno cu lo tey, Shamila Thijssen, tambe nos tambe tin ginger y the limbs hunto cu un producto natural. Tambe nos kier invita tur hende pa forma parti, e bay ta 2 dia di evento, dia 24, di 3 or di atardi pa 8 or di anochi y dia 25 di 10 or di mainta pa 5 or di atardi, unda cu tur hende lo por bin forma parti. Dia 25 nos bay tin 12 or himno y bandera, cu Rocco Franco, cu lo bay canta nos himno, y Stephanie, cu lo bay hasi e himno di Imelda Hof. Anto, nos ta invita tur hende pa bin forma parti di nos feria y hasi esaki un mas grandi. Nos lo ta tumando anything cu ta coi hunga paña prome cu feria te 6 or di atardi diabierna. Pueblo di Aruba lo por tin e oportunidad pa trece loke ta wega, paña of loke cu nan lo ke hasi di donacion cu nan. Anto, ja, nos lo ta expecting y nos ta spera di tin aporte di tur hende, anto bishita di tur hende e 2 dia nan di evento. Cas Irene ta un begeleidend leefgroep. Aki muchanan ta keda mas tempo den Imeldahof pa biba. Anto e muchanan tin hopi actividad pa hasi. Nan ta bay scol, nan ta haya actividad manera ballet, futbol, zwemles, dansles, tur cos. Danki na e feria cu tambe ta recaudando fondo pa nos drecha Cas Irene, su murayanan ta basta gescheurd. E cas mester un onderhoud pa su bentananan, un verfbeurt. Esaki pa e muchanan por biba den un cas mas agradabel y pa nan por sinti nan mes na cas, paso nan ta esaki ta na cas. Y nan lo keda tin di nan lo keda mas tempo largo den Imeldahof, dus ora nos kier brinda nan algo cu nan ta sinti nan dushi, cu nan por biba trankil akinan, serca nos. Tur ayudo cu nos por ta welcome.